wit dis tea i just make now ginger mint leaf lemon wit green tea you know i can call it a tea that can flat your tummy as well i can say its a tea that can naturally like a la act like, like a laxective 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 mean you know back home in africa even here where you don go to toilet you go and look for tablet that you eat to make you go to toilet all those ones are not healthy. Use natural natural herbs, which I'm just showing you guys now. Okay, remember bless and thank you. Firstly, I'm gonna cut my mint sleeve This is my mint leaf here. Okay, this is my mint leaf. I'm gonna chop chop up chop it off here. This is my mint leaf I bought from the shop. I normally buy plants, all these herbs this this is a herb so this is my fresh meat mint i'm gonna rinse it wash it's already washed because i always water it in the morning so i'm gonna chop it in inside the inside inside the cup okay can you see it in there so i'm gonna grate my peeled ginger you can grate your ginger or you can chop it up with the skin if it is clean then you can boil this in your in your saucepan or you can do it this way that i'm doing okay so this is my chopped ginger grated ginger okay my grated ginger goes in there then then my chopped lemon goes in there you can put the chopped lemon with the skin on this one why i'm using this one up is because i've used the skin to do something a couple of days ago so you chopping your lemon there okay my lemon goes in there then i put my teabag my teabag green tea teabag goes in there as yes, my hot water is boiled you can do this drink or this tea two ways you can you can chop you can chop in your your ginger in your saucepan and put in your your tea bag put in your lemon and just boil dem cook dem okay then the tea bag will be the last or so you boil your water make your tea put the water aside then cook the rest then add all together but this is the way i feel am comfortable to do mine i can i do dem various ways so i just let me show you guys. because i know i have a friend that has been suffering for constipation and uh, i told her what to do do and since then she's like wow you need to go and do this on youtube let people know about this you help me my friend thank you so that is the constipation natural way to cure your constipation you know natural way to clean your colon because when you have constipation your colon is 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 not detox your colon is full of is full of is full of dirty is full of a lot of things in there so when you drink this tea then e is gonna help you to cleanse your colon to stop you being constipated to help you to be at ease when you go to toilet you just sit down and the thing just come off drop by himself you don need to sit down there and be going um mm, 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 like you are having a twin like you are you are in labor no that is very you are straining the di muscles in your bum and in your back all over your you are straining dem and it, it is very very dangerous guy if you are the one i'm talking to begin to make this tea drink it morning evening morning evening before you go to bed so that in the morning first thing as soon as you get up from your bed you straight to the toilet you go and sit down on the toilet and you flush all everything out okay so this is the tea natural way to cure your constipation if you are having constipation. okay. you can blend all together make it as tea as well. okay. so there are various ways to to tackle this this tea i just show you now. with this tea i just made now ginger mint leaf lemon with green tea you know i can call it a tea that can flat your tummy as well i can say it's a tea that can naturally. Like a like acts like like a laxative, laxative, laxative. Mean you know when back home in Africa, even here where you don't go to toilets, you go and look for tablets that you eat to make you go to toilets. All those ones are not healthy. Use natural natural herbs, which I'm just showing you guys now. Okay, remember bless and thank you. Hello guys, today I'm making a drink. This drink it can be. You can drink it day or night. It's for flat tummy. It's called flat tummy water. You can use filtered water or any clean water from your tap. You grate your ginger, mint leaf, fresh mint leaf, fresh ginger and fresh cucumber. You let the mixture infuse overnight. Then you drink it day and night for 7 days to detox. To detox and get a flat tummy. and detox and cleanse your column as well. Re get rid of the excessive fat in your belly, toxic in your belly. So right now, this is my, my pure ginger, this is my cooked cucumber. That is the remaining one left there. This is my ginger and this is my mint leaf. I got my mint leaf tree here. This is my mint leaf in the kitchen sitting down here. I use it to cook. I use it to do a lot of things. It's a natural herb. You know, it's a cleanser. Okay? and that is my cube i m gonna be putting some cube if you want it hot you can put hot water if you want it cool you can make it cool like if you live in a hot weather okay.